Tia hi bol ding dan hi mai e. Tuni kho hi weather kisuh pon. Thil bol hi kicheh jong le kilom pon. Taiti lah khen sun tan. Pu Paojakhup Guite in tuni kho hi People's Movement Campaign Janglenphai khomuna ahin bol ding ahin. Hiche campaign abolna ding tua hin tohgon ho ache lha jingin, kigotna ho chule banner ho kahin dosah ding ahi. Tua hi kigotna kibol jing lai ahin. People's Movement Campaign, Signature Campaign, anikho 15 May 2025. Amun hi Janglenphai Lentol, 11 AM kitin. Ahinla tuhin akipan naipon. Chule anina hi Tuibong Khupchinkam Road, sun nidan 2 le kipan ding ahi. Program mun a hin Pu Paojakhup Guite jong hung thung vah tan tin, ama jong hung thung vah ding tai tin akisei in. Anung langa kimu khu Janglenphai houin ahin, kin gona pang ding mi jong kitol jingin. Tunia hi live mong mong kibol hen tia live kahin bol ahin. Net vang hoilou maithei ahin. Gel bang uva quality jong umlou maithei ajeh chu mobile internet a live kibol hi jeh in. Ana ve leu te. Sir pa hung ti mo. Hung o, hung o. Live kabol e. Tuni hi nang hi interview na kibol le phapen di dan lo. Hello, hello, hello. Mi abol bol hi, ama ibol diu ham tuni a. 11 ti jeh uva chu, gang deu in kahung e kati le. 11:21. Hall jong hi akichai nai hin na. Kho di pon. Jan lha live kabol ana. Sei thei chan chu kasei hi a. Chi um di lam jong kihe lou chu. Tunia. Information kamu pan chu la. Information hi vai gei val ana. Chi a hi mi jong tam hi a. Tabang tohgon loupi tah um le information hi gang deu in ana um le. Chuti le vang chu pha lheh jeng ding dan hi na. Tulai hi tabang ito na ba am? Tulai ka kong nai. Na ka to la ka kong in tu he. SA ichan lhunga na gel am tulai hi? SA hi kithat lou lai hi a iti go diu a. Pha masat ding jou teng la, go ding jou teng la, hun dia hin na. Tua hi, gancha kihen pan pan nalai ham, sa chu kihen pan pan nalai ham? Gancha hoi am ham kihe lou lai. Oh, kihol thu nalai na. Sa langai la, da sa langai la, ni kihol nalai. Jan lha chu ken jong kana sei na, kasei bang a chun. SA thu, koima jong themmo kachan pon ken hi, kei hin. Kei jong kakichan in. Nang jong, na, mi jong. Ibonchauva ithemmo ve kana ti. Hijong ahin. Koimacha in comfort zone kidalha nom lou chu. Comfort zone idalha masang seuva hiche SA isa del u hi. Gamla nalai le vang kilom e na. Gam vang gam a umna hi kihe na. A umna hi kihe a. Lampi. Kiho lou. Kiho tu teng le. Abaisa hi na. Lampi go chu koi. A um lou beh thil chu ana um deu te eiho lou hilou hin na. Kukite SA demand hi neocha i kiho ngal la sei le. Kukite SA demand hi eiho hin chang i vai le chilai mun khun sa um mai thei inte tia kivai ho tabang hilou hi. A um kihe ge gu kimu chen ve nunga hiche pa chu tha ding kiti hin na. Tha ding neh ding kiti hin. Ahinla amun kilhung nom lou, kilhung ngap cha lou lai. Amun kilhung lou lai a, lampam a. kivaitham den. Iti ol kipotdoh sah nom lou. I tha kiseng pei lou. Exactly. Chi point chi dinmun chu i dinmun u hin na. Alin alal in jong seng pei lou, mipin jong seng pei lou. Chi chu he. Koima chom oimo na thu ahi pon na. Hiche pen hi, itia kium den lou di hi. Tua jong chulai ka um den lou di hi. Tua jong le ka potdoh kit di, chutabang chu hin na. Khat la hin kichon thotho di, kichon tu teng ula chun SA chu. Abaisa hi na. Abaisa hi. Impossible hilou hi le hi. Eihon kilah lut dan i thep lou jeh u hin na. Hiche India danpi constitution in aphalsa khat ibola eiho in imu lou diu ham. Hiche gel khamset ahi. Eiho hin ahithei lou beh ding demand bol hipouvin. Ahithei ding sa India danpi in phalna pehsa demand kibol a. Eiho in kasei banga chu amun kilhung ngap cha lou lai hi bouve. Tunia Pu Paojakhup Guite People's Movement campaign bol hi chan gei a lolhing dinga nagel am? Chu hi ahithei a la hin. Tuni hi awareness program hin na. Ni ni thum masang peh a hi information i kipe hi la vang chun. Chi ka kichoi ti mo. Yes. Chutile no nal deu inte na. Chu ki on ta. Ki on ta chu. Nal mo mo, microphone nung su ta ta. Sir pa tunia hi interview nasatah a kibol hen kati. Denge, question chu avel in. In answer kit o. Hiche bol hi kasei bangin. Tulai hi mipi nipi ngaidan nei am ti hi YouTube comment la hin. Chule vale na public audience voice a kona hi. Ichan gei dinmun mipi nipi lunggel nei am kihe thei hin na. Ahia chu tuni thilbol ho jong hi kei mudol toh vah le vang chun 70, 80% in vang nasatah a hiche tabang ho hi kingaicha in kamu ta. Ahinla ana toh hi koima chan kipodoh lou lai hi. Tunia hi first and foremost ahi. Lai Janglenphai ground a Pu Paojakhup Guiten hiche program ahin bol hi apatna hi. Ahin kasei nom chu janlhah tuni program ding janlhah jong kimu lou lai. Hia hi mi im lou diu hetsa hita. Thil khat chu gong ta nge ti le chun. Ni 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 thum beh gap um henlang, hiche masang chun information kipe to thei henlang hita vang chun. Nom ding ahi. Chuteng la especially tabang ho hi public awareness ding hi student ho holiday ni ho beh hile vang kadeisah. Na. Tuni hi holiday phat ahipon mi phat kibichil lai ta hin hijongle. Ngailut jal lai hiche tabang program ahin gon jin Pu Paojakhup Guite chunga kipa thu kasei nom e. Chuteng la hiche kigong hi Paojakhup in Paojakhup dinga agon ahipoi ti hi. Lalboi Misao keiman kaphon nom e. Akigong akibol hi for Kuki. Nam khankho. Gam inam a dinga kigong ahin. Hijeh hin lamkai alen alal aluboh pen a kona nunao chapang meithai chaga chale. Hiche sentiment hi nei diu kadeisah in. Ajeh chu gal in nei jing uvin tuni chan in Kuki chaten hiche kum a chun gal ajouvin gam tum a kivaipo tai ti history nei nai pouvin. Chule gal um seh le Kuki chate kibol gentheina thusim ho hi. Phatai sim a le kisim ngam lou hel kham ahi, imit le nei donbutna jong tamtah um ahi. Hiche bang chun tuchung Meitei gal a jong hi vetna le hin. Deium lou tah thil ngen ahi na. Seilou a hetsoh kei u hin. Hichan gei a min eibol nunga. Tun jong kum ni val ahitan. Gim genthei hesoh. Athah beh tu khang a eiho generation a itu hi. Tuchung kisan a kile thu ji ihet lou uva. Hitabang Pathen in phat gom eipeh uva. Gam tum muna teitei na dinga lunggel ngaitona inei thei lou lai uva na vang chun. Mihem khat hinan ipin lou umpoi kati nom e. Kasei val ding jong katahsan na. Hia chu Bible them hon, Bible scholar hon asei dungjui in vetna le. Mi pengthah khat chun agam anam angailu e ti ma bang. Gam le nam ngailutna hi inei soh kei diu hi. Physically a, emotionally a hi. Tu dinmun a Kuki chaten apoimo pen ahi ti jong kaga seidoh nom hinte. Phat kan la sao jep me. Kipa um e. Ngam nam thu hi kasei a le hin. Akichai thei poi na. Kholang pe pe val ji hi na. Nam thu hi, punat val a, ji ahi, isei le. Seikhel jong um deh deh ji in na. Khatvei vei kom le hung kikaidoh kha ding ham iti kom jong um ji in. Ahinla, ipi kisei ding ham, kikaidoh hel tah jong le, nampi ngailutna jal a. Thoh ding chu hi mai in tin na. Tu dinmun a vang hi, Manipur government hung lut thei talou hin, Biren in eimat thei talou diu hin, kho kasa behseh pon. Eiho le eiho kikah chu ipi kikaidoh, ipi ho um sam ding ham kagel pon na. Ajeh chu, thingnoi hen lang, volunteer hen lang, numei kiloikhom hen lang, chapang in nong. I ngailut u hin nam ahi jeh in na. Nampi kipalna dinga thusei ho vang chu. Ken jong ka pachat pon. Van jong oi pon tin. Ama vang chu nampi ngailutna pon na thusei ho vang hi. Khat le khat i kihet them jing diu jong ka tahsan. Pu Paojakhup Guite in People's Movement Campaign hin pat hi pachat um lheh jing in. People's Movement Campaign hi mi jouse in kidei cheh hin. Ahinla, ahin lamkai ding hi angapcha koima kium poi na. Yes, nang jong na ngapcha pon, ken jong ka ngapcha pon. Ahinla pasal hangsan Pu Paojakhup Guite in itobang initiative ahin la hi pachat lou thei lou ahin na. Nampi a dinga gou mantam tah, mi mantam tah khat ahi ti ka phongdoh nom in. Hiche chungchang a hi seinom na nei um am? Nei mama e, ka seinom tamtah um e, chu tua hi. Sei ma bang un, hiche tobang hin lamkai ding hi. Tuni hin kei jong ka lamkai nom in, athum dan chu. Miching mithem tamtah lamkai nom nan tin jongle. Mi hi toh le tham kinei cheh hin. Aden keiho hi media person kahi jiu hin, chu hi. Ka lead thei lou diu het sa. Kilamkai thei lou hin. Lamkai thei lou hin. Chutobang i gam i nam ngailut jal a hung kipedoh ding tah chapa hi, iti tah le i nei diu em tai Pathen koma i tao jing u hin. Tunia hi taonau result chu Paojakhup Guite in apodoh e kati nom in. Henge, henge. Hiche soh le lhom sah le lhang a cheng. Kuki chanu, Kuki chapa kei ti jousen support cheh diu vang hi. Keima tah a kona jong deisah. Pachatna sangtah kape. Mi tamtah in athu asei in practical a pudoh umlou e. Henge. Seibe nom na nei um am? Tuni chulai Janglenphai playground a, Pu Paojakhup Guite in mass movement pat theina dinga awareness program ahin gon a, ngailut jal a hung pao jouse chunga kipa thu kasei nom in. Chule YouTubers ho hin, media ho, hung ho jouse chunga jong kakin kathou helou vang kakipapi na aum in na. Hijeh chun kaga phon in. Tuna jeh chu thil kibol hi Kuki nampi a dinga khantou machal nei jot ding kinep jal a chu kakipapi ahin. Kei jong hiche kipana jal a chu kache ahin. Mabana jong district wise a tabang hi tabang hin gon ding u jong le hin. Nam miten support cheh ding jong deisahna thu kaga phong in a. Kakipah e. Live streaming ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, Sir Lunpu News Channel hi. Phatah in support jing ute o. Kipah e. Okay. Tua hin, abana hin. Tuni kho ang kalsong ho. An kap le leu te. Nei ga thunpi te mo na chi. Thank you. Hung va le le ngo. KG Helun in nampi a asah lai ta hi. Solam, thumlam, solam a, kan nam mite. Kal gon gon na pai kon pha ahi tai. Le ti ki chu ki nam pai. Hey! Kal gon pha ahi. Kal masang a nung chol lou ding. Ho, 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 ka pum nei lou mel ang ho. Ho, ho, ka gam leiset ka um lai se, lai se. Ka tiu lou me ta chapa le, ta chalu de, hey, Kuki chate. Kal masang a nung chol lou ding, chol lou ding. Ho, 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 ka pum nei lou mel ang ho. Ka gam leiset ka um lai se, lai se. Ka tiu lou me ta chapa le, ta chalu de, hey, Kuki chate. Tuni ang kalsong ho, min min lau te khat khat a. El, na do sa nge. Bang lo lo ma he, ka re sei, tam be sei ye nge. Anomin, anomin. Nung che che jeng, mi tam che tam che jeng, kikhom lou lai uvin. Tunia bol lou chu bol lou, ti tai. Bol chai tan. Ban ban hung go, ban ban in. La khat in sa kit ding hin, che jong hin na veu te. Bol bol e. Campaign bol ding Pu Paojakhup Guite. Ama jong hi hung vailhung ding kon cha hitan. Program hi akipan tobang hitai. Hey, ha. Ta chapa, tapa chapa, lungchon ngei lou kahi, hey, meichang khat melma khat hi, kapu kapa sepi. Thisan khat aum lai se, kanam kanam ma hi, bang jing ding kading dat jing uve. Hey, ha, ta chapa, tapa chapa, lungchon ngei lou kahi, hey, meichang khat melma khat hi, kapu kapa sepi. Thisan khat aum lai se, kanam kanam ma din. Bang jing ding kading dat jing uve. Hey, ha! Nam le nam dia thisan phala, thina chang ho jana pe. Nunao chapang ka a a thong, nampi polap kai sang le, jana salam dia min chung ding, na thisan lon nau mo hi pon te. Hey! Nam gal kon Pathen koma i tao nau mitlhi tui. Chinang kal tu pumpi le pum mei long khat long ni. In nei lou Pathen song te, asu ajat um lou. Hung jing ding ram le nam a dia. Hey, gam le nam a dingin lung le tha thengin, hem le phel join thisan phalu hite. Hey, gam le nam a dingin lung le tha thengin, hem le phel join thisan phalu hite. Ta chapa, tapa chapa, lungchon nei lou kahi, hey, meichang khat melma khat hi, kapu kapa sepi. Thisan khat aum lai se, gam kanam a din, bang jing ding kading dat jing uve. Hi kam be san to le di ong ka ko le anam be jing e. A kulong diau ko ko hai mai tai. Tu me yong pan lo le. Tu me yong pan lo le na. Tu me pan lo le se ni tu. Numei ho jong taonan hung pang jing ding e. Insung kingai kai tampi khenna. Gam le in ngam ta, ta ho kichana. I dinga tuchan na ti tam lou, i hi hai mo. Gelin ka nam mite ana ngei e. Zalen tong ni hung sa o ka nam a di. Chuteng ol ta ding e. Amen. Hey, Tah chapa, tapa chapa, lungchon ngailou kahi, hey, meichang khat melma khat hi, kapu kapa JP. Thisan khat aum laise, kanam kanam a din, pang jing ding kading det jing uve. Pang jing ding kading det jing uve. Anum he jing ina. Bol tan in bol jing ngai dan. James, iti na sula ju message wa nom yom na san ko. Yala. Na sa. Ja. Tua hi. Bench ho hin dop be jing uvin. Mi ho jong hi. Ol ol in hung kitol uvin. Mi tamtah alhing tan. Ijo a kisei banga chu information hin kipe masa le. Chuti le. Mi hi tam lheh jing ding ahi. Tua organize kibol hi district level jong hipon. Area level dan ahi jeh hin. Gel bangin mi atam pon. Ahinla thupi pen chu hiche People's Movement akipatna hi athupi pen ahin. Meitei gal kum ni aum sunga hin tuni gei ahin People's Movement hi koima chan ahin chepi ngam lou lai ahin. Pasal hangsan Tah chapa Paojakhup Guite in People's Movement tuni khoa kipat ahin chepi pan ahitan. Janglenphai Kukiland, Sopi District, Janglenphai khomun a hi apatna ahin. Tuibong a jong nilhah nidan ni le hitabang People's Movement Campaign hi um ding ahi. Hiche teni jeng se jong hilouva muntina People's Movement Campaign aum ding jong hi kinep aumin. Separate administration idel nauva khantou machalna masang sanga kalson bena um ding jong hi kinemin. Tun abanin, Kuki helna kona angai ta ngai chute. Ha, parane. Era, Kuki Army, na. Ha? New song, latest song, Kuki Army, oh. Release kibol nailou. Kuki Army na sai le numei ho jong chapa ke. Army a kigo to ko yeng u na ta lo pe na. Pasal ho sanga chom to ko yeng u mo na. Athang kon the dan e. Hia chu nampi tou chu i melma ti jeng hi na. Hei, nampi tou chu i melma hi na. Nampi tou chu melma hi. Hei. Hia chu Kuki nam tou chu melma hi. Nom che che jeng in tua hi. Ti ko jong hoilang gei u tam hung ti be vin ga sam loi bo. Ya, ti pat pha le tai. Hei, sa thing sa lung lung chu noi lou na. Phale sele, Kuki Army chief ti chu me ipi mo. Ibol uva Kuki Army hi ve na. Tuni ho Kuki Army chu la. SA mu masa ma ibol ma Kuki Army hi ve. Abona Kuki Army ngen hi. Nom e. Wa hi. SA mu teng le regiment na. Hi diu he. Tua hi, sound hi len jep hen lang kati na. Ol hi thim levin kibol le thanop um in. Jongle, aban bana, phat in nei diu hin tin. In nom tah khat um e, chilang a hin. Houin jong khu aloupi lheh jengin, avetlom lheh jenge. Tua i dinnau mun hi Janglenphai football ground ahi. Tulai a football ground umna mun hi atam tapon. Football ground hoitah ahi tia umna mun ho hi kilomin, avetlom lheh jenge. Lhom jep da hi na, ni hi le vang. Tulai tah hi thingkho na. Thingkho le malcha hung e. La na ngai u te. Tuang tu pat ke la ngai phot u te. Pasal hangsan puite nung chon. Pam e. Thingkho le malcha ahung e, hung kun doh un. Oh, apa ni pang hen. Ya! Hui, wa, hui, hui, hui. Good, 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 good. Hey, ichi saptang te vannoi vaihom te. Ipu ipan kin nei lou va. Ato ngam le. Pasal pa, pasal hangsan e. Pasal pa, Kuki selu. Gal masang na nung chon lou ding. Idinga ilung lhadai diu ham, kanam mite. Kuki gam vailouva idinpi diu. Mi thisan lon vangpi hi. Hey! Gal masang a nung chon lou ding. Lim kap nu, na lim na kivet o live a. Hello ha. Solam kalam humlam solama kan lam hite. Kalvan van na pai kon a hi tai. Leti kichu kijam pa ni palo. Kalkun pha ahi. Kale, kale, kale. Nupi ho jong hung sudoh jeng. Ahile, tua hi. Nga jing o ti tang o. Paro la ding tai. Program committee meeting hon tam hat. Announcement neo khat hung kivet pha leng thum phante. Ka ho jouse be e. Koman hung kichong nge. Chomkhat live ana ngai phot te.